Kobasuguma abaminto nkerina, moteme, kera omonto Nyasae kagokonyire ase agoikire, tema koiraneria koirania ogoko magega. Bono nkominyoka makobiara, otwarenge abamura batano, lakini batato bare abariri, oyio narware na inche, na omogaka narosaba ribaga Isaya, Isaya nagenda function gete. Togatiyia ase bono naye ogotoriria abasubati. Nere agasoa ase aba aba akare nyamare, akariga-rigereria naende agatokiamia abasubati. Tokamoa amasikani ane amabwate. Arwo aye buna agenda bosungu gakona goserigwa inche nimbwate tata, mama naro. Arwo aye ere mama omwabo bwekure naende ah, besa enki. Manye tochi koranda iga igo ebesa bigotoka siringi ikomi nchisaini fees. Ngachia nkanyora omoiri akang'a eform ya obwarimu. Riria kare, efomu yare gotomwa edistrict yang'usa isano, efomu eng'ao, echoichori naende oche oyerete. Togacha togaikaransa batato, inche na oria, na Isaya, Isaya, naki togokora? Aye tata naro naye, egento ekio totagoichoria aro baba, aro baichoria egento ekio, agaichoria agaichoria, ekero aichoria nkayeira bosongo, nkaa omoiri oria one. Akamboria, Nabo okorokwa ng'a? Yaya namanyete angosomera aya nere oyo. Arubayo succeeded by getting a chance in Silver. Akaenda Silver. Ngetiga obosani bwange inchuki obo. Oborwaire obo bwatambokire bw'obwanchani. So muyaeteri mbuya mono sana. Tiga nabatebie the truth only. Tinkogenda against na abanto bande buna bono mose buna kwarengereria kwakwana amang'ana amaye. Na aya gwakwana, ekero kwarentire obokong'u tebia abanto baminto moboranie, Ntori gotara totabwati zero. Aye baba, nare buna okogamba. Takoba zero. Oyo nere tore gokomokoma ekanisa in the church. Eh, one of the standards men, eh, kwerende first church elders. Noyo nere tokona gosigiseka na abande bare ororo. Nabo tokona gotebania twanyora gento eke twana. Tiga Nyasae abasini goetera ase Kristo omotoori oito. Buya kegima orobotwe nigo twariganerigwa nomoriki oito Eric Abugo ibo igoro omoteneneri bw'amang'ana amaya a Getembe Television naboigo Getembe FM. Chingaki echi echio nigo omokonyi omorai bw'ense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aikerana ase chinsemo chie county ya Turkana ase boigo anyora ribaga ria bene kwerera emeroberi y'eserekari anene mono ayarengete chigasi gochia ase abasae ase ateba goetera ase omoroberi wa affordable housing ng'a nigo abasae abange benyoreire egasi. Want to sustain the peace and stability in North Rift and other parts of our country that had serious problems occasioned by bandit attacks. Hili tusonge mbele kwa hiyo namna ambayo tumesema, ni lazima tudumishe umoja wa taifa la Kenya. Nimefurahia kusikia kwamba hapa Lodwar kuna watu kutoka sehemu mbalimbali katika taifa la Kenya wanatafuta riziki hapa na wanaishi kwa amani na watu ya jamii ya Turkana. Tumeona tumeanza kutafuta ajira hapa Kenya na kutafuta pia ajira katika nchi zingine kwa vijana wetu ambao wangetaka kusafiri. Hapa Kenya tuko na program ya affordable housing. Hapa Kenya kuna ile program mmesema turudishe na tumeshaanza kurudisha. It's only that tulianza na Nairobi County, tulianza na ile inaitwa Climate Works ya kusafisha Nairobi River. We have employed 20,000 young people and we are going to restore and expand the Climate Works program ambaye ni ya kutafutia vijana hawa ambao wanafanya kazi za kutengeneza barabara, kutoa madrainages, kupanda miti, kurejesha mazingira. That program is going to be rolled out in the new year in all the 47 counties of the Republic of Kenya. Serikali imejaribu iwezavyo. Sasa hivi ile dola ambayo ilikuwa shilingi 170 2022 imeteremuka, sasa hivi ni 127, 128, 129. Ile bei ya mafuta ya petroli ambayo ilikuwa inafanya nauli ziwe zinapanda kila siku na vifaa vya ambao vinaundwa katika industry viwe ghali, bei ya mafuta imeshuka kutoka 217 per liter, sasa hivi iko about 160 ama 170. Hata jana imeshuka kwa shilingi nne kwa lita, na kila mwezi inaendelea ikiteremka. Kweli si kweli? It keeps on decreasing. Interest rates ya loans zimekuwa inateremuka from as high as 15.7%, right now it is about 11.25%. Vile Mheshimiwa Rais amechukua usukani wa nchi miaka miwili imepita, kumekuwa na mambo mengi ya kiuchumi ambayo yalisababishwa na sehemu na masuala yetu na sana sana masuala ya ambayo ni nje ya nchi, masuala ya kutoka nje ya nchi. Kulikuwa na kufungwa kwa uchumi kwa karibu miaka miwili kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, na ile kufungwa kwa 2020 2021 mpaka almost 2022 when the economy was shut down completely. We were locked up in our homes for more than a year, almost 2 years. The consequences of economic inactivity for almost 2 years made it very difficult at the time when President Ruto was taking over leadership. Na ndio uliona wakati amechukua usukani, dola shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Mambo ya vyakula muhimu kama unga ilikuwa inaongezeka kila siku. Bei ya mafuta ya petroli ilikuwa inaongezeka kila siku. Na kwa mwananchi wa kawaida, haya mambo yanahusika na uchumi wa mwananchi wa kawaida, kwa sababu shilingi ya Kenya ikiwa dhaifu, Barabara zetu tumezipangia vizuri. Mpango yetu ya social health ama Taifa Care inasonga vizuri. Mpango yetu ya affordable housing imeshika kasi. Mpango yetu ya masoko inaendelea vizuri. And I am confident we are going to transform our country. We are going to change Kenya. And we will shame the devil. Unanielewa? Niko na imani hii nchi tutaibadilisha. Mipango yote tuliyopanga tumeweka mbele ya Mungu. Mpango yetu ya kuzalisha chakula, tumeona bei ya vyakula imeanza kurudi chini. Mpango yetu ya kuhakikisha kwamba cost of living imeteremka chini, bei ya mafuta imeteremka chini. Hata leo kwa shilingi 4 bei ya mafuta imekuja chini. Mpango yetu ya kusambaza stima Kenya mzima inaendelea kwa kasi. Hapa Taveta kampuni 15 zinaendelea na hiyo kazi. Nia yangu vile nimesema ni kufikisha stima kwa manyumba ya Wakenya 700,000 by 2027. Mpango yetu ya kuzalisha ajira kwa vijana wetu imeshika moto, inasonga mbele. Hata wiki hii vijana 300 wamepata ajira, wamepanda ndege kwenda ng'ambo. Hii wiki miezi miwili imepita, vijana 12,000 wamepanda ndege kufanya kazi ng'ambo. Vijana maelfu wanafanya kazi katika mipango yetu ya kujenga masoko, affordable housing, tukisonga mbele. Mwezi huu wa 12 tunaajiri walimu wengine 20,000. Hiyo kazi yote inaendelea. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, msikubali fitina na porojo na propaganda za watu ambao kwa chuki hawataki Kenya isonge mbele. Na mimi nataka niwaambie Kenya itafaulu. This country is going to be great. We are going to transform this nation. Injili ya shetani. Buya kegima omwancho omono omorai bw'ense ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto korende gotigana naye ngokoira goika ase ekionga chigosoa rituko riria rero ase ngokomanya etimu ya Shabana tore bobe nigo yayekora etimu eria ya KCB chigori ibere ase rigena ri'esagero ase igori entang'ani yabekwa nomoakengo oyo Brian Michira ase eteka 29 nabo iga yakabere amanye kobekwa nomoakengo oyo bw'emiaka 12 Agustino Odongo Oyonyorera etimu ya Shabana igoro yabo ya kabere ase etageka y'emerongo kianda. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu korwa omoriki oito Maureen Siango. Etimu ya Shabana eyio egwakera chinkoyo chiaye chiankaima egetii kia Gusii Stadium nigo rituko ya rero yaikora etimu ya KCB chigori ibere ase rigena ri'esagero. Nigo benyorera egori entang'ani korwa ase omogosoria Brian Michira ase edaika y'emerongo ebere na kianda. Na egori ya kabere nigo yacha korwa ase omogosoria Austin Odongo Oyio boigo yarenge entunda y'entang'ani koyegosereria etimu ya Shabana FC. Nigo egori eyio yacha ekero gie chingaki chiria chiri chiria chianyara koba chikomentwa magega y'egosori goika chidaeka 90. Nigo boigo omokocha bw'etimu ya Shabana FC Peter Okidi agokigwa na ogokoria buya gw'etimu eyio ase ateba nigo bare nekerenga kiogochia koimokia obonyangongo bw'amamerania. Kwa majina ni naitwa Peter Okidi. Nasema one, nashukuru Mungu kwa ushindi, tunashukuru Mungu kwa mchezo mzuri. So just go back to the drawing board and work for the next game. Yeah, one, nashukuru nasema hii ligi haina ule anaongoza ama ule iko chini. Ukiangalia ligi is very competitive na sisi ama sisi kama team ama any coach ambaye anataka kuchukua title, ukitaka kuchukua title lazima ule mtu ako juu yako pia unajaribu kumuondoa hapo juu. So tunaweza sema ni game plan nzuri, tumeplan vizuri na I think imetupatia results. So sisi ni each game at a time, as we humble ourselves, ni each game at a time, then I believe season ikiisha kila mtu atakuwa na smile. Nigo boigo omosubati omochore korwa Minnesota Hulda Momanyi amo nomominyoki egiata Mary Moraa baikerana ase egetii kia Gusii Stadium ase boigo omosubati Hulda Momanyi anyare koba agakorokia okogokigwa gochia ase etimu ya Shabana ase ekegima yanyare koba gekoita etimu eyio eraete ase emesa y'amameranio a KPL. Nigo boigo anyare koba kagokwana buna etimu ya Shabana nigo eganeirie obokonyi Erianene mono konyara koba gekogenderera gokoria buya ase chi. Great state of Minnesota and I am here in Gusiiland in Kisii Stadium to really celebrate with Shabana, one of the best clubs in Kenya, actually in the world. Just gonna put it out there um, and really support these young guys. They had already scored. I was like, okay. But then at the end there, the last couple of seconds when they scored, it solidifies why they're on top of the bracket right now. Super excited about looking into a couple of partnership programs. Maybe, you know, there can be an exchange program between the club over there and Shabana. Sindio? You know, so that way they can exchange knowledge, they can exchange training tips, they can exchange coaching tips as well. But also, you know, we want to make sure that this team is equipped, right? If we want them to stay at the top, we want to be able to give them enough equipment. We want to make sure that the players feel like they're valued by making sure that they're getting paid what they are worth and the work that they're putting in. And then also make sure that the coaches have the resources to be able to, you know, continue coaching this team to maintain that top seat. Ne chinkoyo chinde boigo nigo chianyarire koba chikogosorigwa ase ewikendi eye iga, na ase amamerani ayio ya FKF Kenya Premier League nigo etimu ya Kakamega Homeboyz yakorete gosoria aye na etimu ya Ulinzi Stars rituko ria igoro makari aye ase eyemo. Etimu ya Nairobi City Stars nere egakora egosoria aye makari aye ase eyemo na etimu ya FC Talanta. Mara Sugar ekaikora etimu ya Kariobangi Sharks egori eyemo ase rigena ri'esagero. Police egakora egosoria aye egori eyemo ase rigena ri'esagero na etimu ya Gor Mahia. Naboigo etimu ya Murang'a Seal nigo yayeikora etimu ya Posta Rangers egori eyemo ase rigena ri'esagero. AFC Leopards yayetiringera ase etimu ya Sofapaka egori eyemo ase rigena ri'esagero. Naboigo etimu ya Bandari yakora egosoria aye amakaria ibere ase ibere netimu ya Mathare United. Etimu ya KCB netimu etang'aine ase emesa y'amameranio ya FKF Kenya Premier League. Naboigo etimu ya Shabana nigo yenyora ribaga ri'ogosika goika ribaga ria gatano. Ase bono iga etimu ya KCB ebabwete ne chipointi inye chioka, ase etimu ya KCB ebwate chipointi 24 ase etimu ya Shabana ebwate chipointi 20. Ginkoripoteria egeteseni kia Getembe, inche nigo nkorokwa. Kegima ayio noroboti rwaye ominto Maureen Siango eyemo ase mase ogotomanyia ng'a nigo rituko riria rero etimu ya Shabana ilifanya ile kitu eh. Shabana neyemo korwa ase chinsemo chia nyancha goika Minnesota. Nabo iga ase enchera ya bene kegima Hulda Momanyi nigo ekerana ase egetii kia Gusii Stadium gotiotereria etimu yanga ya Shabana the Glamour Boys. Asante sana. Korende totigarete ase chigosori echi echio abasae korwa ase ebunge ya Bomachoge ya Chache nigo baborigwe gwesokia na gwesonania ase chigosori buna enchera eyemo Y'ogokoora omotumoko oyo iga omotambe buya, naboigo chingaki echio nigo bakwana chingaki baikerane ase egetii kia Nyarenda, egotoka ase ward ya Bosoti, Sengera, ase ebiminano bia Festus Gichaba, oyo boigo obekire omokia kegima kwene ekiang'a ngosira are abasae naboigo gokinia chitalanta. Orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Twabeire busy for a while, togocheza, twerusirie ase chiscandal mbalimbali, ebijana bire nkari, tokobi encourage. Biche bitojoin tosukume tournament bado tu nabo mheshimiwa akogora ntobwate morale naende next year togikere eyende. Tunataka mheshimiwa aangalie vijana wadogo awa support at least na playing kits, viatu at least ndio watanacha talents. So kwa mheshimiwa tunasema shukrani kwa tournament. Eh, na awe akifanya hivi at least ndio youths wakuwe busy, wasifanye vitu vingine vibaya wakiwa kwenye likizo hapa nyumbani. So mheshimiwa, tunasema shukrani kwa tournament na tunafurahia kuparticipate kwa tournament ya mheshimiwa. Furahia sana kusikia kuna mheshimiwa wetu Gichaba mahali. So I just want to say thank you again because we have enjoyed this holiday na naomba mheshimiwa uendelee kufanya hivyo. Nabo ndaire ribaga eri goakera omorai oito Gichaba ng'a mbuya mono ase eng'encho otemire gokuza chitalanta mosoe erusa eye ya December. Nigo yarenge erusa ere entambe mono, lakini rende obeire kagotobeka busy, igo naire ribaga eri komoakera ng'a mbuya mono, na intwe buna abasae twaitaberanire naende twagokigwa mono, tiga Nyasae amoe chinguru, naende Nyasae amobeke oo, erinde agenderere gotunsa chitalanta. Na bono isiko ri'egetii eke ngebwate chipotholes chire ororo getii kabisa, amaorobo mono aro, etente nero, embura egotuya yaterema getii, so we call upon the relevant authority, for example the national government under CDF kit, to make arrangements and prepare this facility so that our young generation banyore ase bagwakera omopira. Alafu isiko rigia egetii eke ntobwati epavilion, we don't have ejukwa ase abananchi bakobera, na bono isiko rigia egetii eke abanto abaichire egetii kabisa, Mogaso obasambete, mbabwati ase bakoigama nonya nembura egochaka gotwa, togotwerwa tomunya gochia emechie tochie koigama. People, abana aba ekero bare iga, banyare konyora konyora abanto bakobabwata okoboko. Buna bono iga we have identified the majority of them, baria bare young generation egokina bono, egoaka omopira buya, banyore babwatwe okoboko, basoe buna nonye ebi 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 kwende chiligi echi chinke chinke chinke. Some of the challenges tokwenda go emepira teri enough yogokorera ezoezi, twamanya gocha goaka egame. Alafu egento kende, standards bakwanire chi'eground. Ase enchera yabe nekegima, nigo tochia gosanga na gotwara egeikaro n'abasae gose ensemo y'abasae gokwanera amang'ana arengete oborai naboigo oboteneneri bw'ense ya Kenya. Ase togochia gosanga eyemo ase eyemo na omweshimiwa Jerida Ibongia oyio boigo okabeire omo MCA o bene kegima goetera ase ekiama keria gia Kenya National Congress KNC korwa ase ecounty ya Nyamira. Boigo bakobwatana na eyemo ase eyemo nomorai bw'abasae korwa ase ecounty eyio eyio ya Nyamira nere boigo timeti ase okomoroka omweshimiwa amo ase ne youth leader Isaac Mister Isaac Magoko asante sana ase ogoikerana ase estudio na koreng'ana nomoaki chibicha Wote wamefika. Naboigo tori komweba omosubati ase erieta Lydia Kemunto boigo, korende ntobwate ekesi nere, naboigo nachia gotebia ase oboime naki goikera bono iga serikali iko imara ama namna gani. Igo tosuka tore kobwaterana na oyominto oyemo ase emekoro ase ensemo emanyererio Wilson Makori inche nkorokwa Brian Sagini Sena, naboigo enkwana ya Getembe ase enchera yabene kegima ase ebiro bitari ebitambe korwa bono iga. Twachire kuma maene twachire kuma Ken Uhuru maene ochire kuma. Etuka y'obwomo ya Uhuru Superstores eyio egotoka ime y'omochie obosongo nigo ekonya ebinto ao ao ase rigori rigokwana nomobuko. Nkonya bare ebinto bi'oboagachi buna bono, amabati korwa ase chikampani ao ao, emesumari ye ching'encho chionsi. Chichuma chi'oboagachi chie ching'encho chionsi, chigwaya, buna bono binding wires, chiwheelbarrow, chisimiti chi'oboagachi korwa ase chikampani ao ao, egati y'ebinto binde ebinge bi'oboagachi. Boigo, mbabwate chiboards buna chiria chia MDF, egati y'ebinto binde ebinge. Ase ensemo y'ebinto bia nyomba, nkonya bare chimattress chie ching'encho chionsi nabeke chire chie chisaizi ao ao. Mbabwate chitangi chie chisaizi ao ao. Nkonya bare boigo ebinto bi'okoria, Buna bono amabuta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amasie y'amandasi korwa ase chikampani ao ao, aria y'okoruga, chichumbi, chisukari, egati y'ebinto binde bi'obotomeki. Uhuru Superstores nigo babwate obokoreri obuya chingaki okogora ebinto ase etuka eye. Mbabwate customer care eyio egosegasegera chicustomer buya chingaki bakogora ebinto. Nigo boigo babwate chigari echio chigokora obosombi bosa pi. Chingaki kwagorire ebinto ebiga gochia ande onsi aria ase orabe. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase enyomba ya JM Towers, ang'e n'eduka ya Safaricom ime y'omochie o Kisii. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500 gose 0111161501 gose goetera ase enamba ende 0111161502. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade.